2008 сыллаахха культура управлениетыгар исписэлииһинэн үлэлии олордохпуна Клара Дмитриевна Васильева анаан-минээн киирэн миэхэ бу паапкатын туттарбыта. Паапкатын иһигэр буоллаҕына кини бэйэтэ илиитинэн суруйбут хоһоонноро, кэпсээннэрэ итиэннэ бу били ол саҕана машиннай бэчээттиир машинкаҕа бэйэтин илиитинэн бэчээттээбит машиннай кэмиэ үлэлэрэ бааллар этилэр. Паапкатыгар буоллаҕына наһаа үчүгэйдик бу бэйэтин илиитинэн Клара Дмитрий Клара Васильева Клара Дмитриевна 2 тыһыынча сыл диэн дьөссө бу хайдах бэйэтэ оҥорбутунан ыдьаахтыыр. Ити бэс ыйыгар кини миэхэ киирэн таххар. Онтон буоллаҕына күһүнүгэр балаҕан ыйыгар буоллаҕына Клара Дмитриевна котоку эмискэ баҕайы бу орто дойдуттан күрэнэр. Уонна бу папка миэхэ ол курдук сылдьыбыта. Онтон 2014 сыллаахтан сыллаахха кини туга юбилейдаах ыла буоларыгар анаан эрдэттэн бу биэрбит материалларын бэчээттээн компьютерга киллэрээһин үлэлэр саҕаламмыттара. Уонна кини дьүөгэтэ Фекла Гурьевна Лын бу курдук бу Фекла Гурьевна буочара кэпсээннэр диэммит үлэбитин хаҕалаабыппыт. Бу бэйэтин хоһоонноруттан хас киирии страница аайы сүрдээҕин хубаннык оҥоһуллан компьютертан таһаара таһаарабыт бэрэбиэркэлээһин үлэлэри ыытааһыннаах ыытааһыннаах үлэлэр саҕаламмыттара. Бу Гурьевна хаһыакка тахсыбыт ыстатыйаларын булан эбии киллэрэн биэрээһиннээх. Чэ ити курдук биримээннэ икки сыл үлэлээммит диэбит курдук. Бу кини биэрбит материаллартан уонна буоллаанаттан эмиэ ким Фекла Гурьевна барахсан этиитинэн бастаан буоллаҕына биэс кыракый кинигэтиттэн уонна ханна да киирбэтэх хоһооннорун түмэммит сырдык ырам сыккыстара айымньы хоһоонноро барыта киирбит кинигэлэрэ тахсыбыта. Онтон ити кырдьар һааспар поэзияттан прозаҕа көстүм сэмсэ сэрбээк кэпсээннэрбин баҕар хаһан эрэ кинигэ гынан таһаарыаҥ диэн туттарбыт материалыттан бу илгэлээх ортах диэн кини кэпсээннэрэ уонна биир пьесата киирбитэ. Онтон итиннэ көҕүтэн буоллаҕына сүрэх баҕатынан бэйэ дьулуурунан диэн эмиэ биир дойдулааҕа күүстээх краевед Татьяна Дмитриевна Татьяна Дмитриевна Сидорова хаһыакка тахсыбыт матырыйаалларынан кинигэ таһаарбыта. Кинигэ буола били Чаппанда олохтоохторун тустарынан, Чаппанда туһунан эрэ матырыйааллара киирбиттэрэ. Онтон Никандровна, Светлана Никандровна Павлова субу курдук эмиэ тугун бэчээттээн таһаарбыт библиографическай ыйынньыгын. Онон буоллаҕына бу Клара Дмитриевна барахсан били тоҕо эрэ миэхэ туттаран кээспит айымньы үлэлэриттэн ити курдук үлэ туохтар тахсыбыттара кинигэлэр. Ону мин буоллаҕына билигин бу хайдах баарынан Клара Дмитриевна Васильев паапката бэйэтин илиитинэн суруйбут бэчээттээбит үлэлэрэ уонна ити материалларга олоҕураммыт бу Фекла Гурьевналыын үлэлээбит кинигэбит оттон билигин бастакы проверочная диэн буолар буоллааччы хайдах кинигэ тахсыахтааҕын үлэлээбиппит туһунан паапканы 2009 сыллаахтан саҕаламмыт паапканы Ксенофонт Дмитриевич Уткин Нүһүлгэн аатынан музейга туттарабын. 2000 сыллаахха культура управлениетыгар Лена Руслановна Степанова кэлиэҕиттэн биһиги бэйэбит улууспут литературатыгар, суруйааччыларыгар, кинилэр ааттарын, үлэлэрин үйэтитиигэ наһаа күүстээх үлэлэр, хамсааһыннар буолбуттара. Бастатан туран Ньурба уоттара литературнай түмсүү иккис тыыннанан үлэлээн киирэн барбыта. Уонна ол саҕана үлэлээһиннэр түмүктэригэр Степан Федотов Дьөттүннээҕи алааһа манна ыраах Убайааҥҥа турар Варвара Потапова тэлгэһэтэ саҥатыйан оҥоһуллубуттара, элбэх кинигэлэр, библиографическай ыйынньыктар тахсыбыттара. Ол кэмҥэ үлэлии сылдьыбыт культура управлениетыгар сүрдээх күүстээх маастар уолаттар бааллар этэ. Ол маастар уолаттар буоллаҕына ити дьөттүн далааһын хаҥардыыга Варвара Потапова уһаайбатын да тилиннэриигэ күүскэ үлэлээбиттэрин таһынан Евгений Ионович Иванов диэн саха норуотун маастара ааттаах саха культуратын туйгуна бэлиэлээх наһаа айылҕаттан талааннаах киһи эбит буоллаҕына маска суруйааччылар хаартыскаларын оҥо быһан оҥорооһуна саҕаламмыта. Ол кэмҥэ буоллаҕына оттон бу дойдуга суох уруйааччыларбыт хаартыскаларын булааһынынан куйаар ситимин нөҥүөттэн булан биэрээһининэн үлэлээбиппит. Онтон буллаҕына баар дьоннорбутуттан бэйэлэриттэн хаартыскаларын көрдөөһүн. Ол кэмҥэ Прокопий Чуукаарга мин звоннааммын дьэ оннук биһиэхэ эн хаартыскаҥ үчүгэйдик түспүт хаартыскаҥ наада, хаачыстыбата үчүгэй буолуон наада, маска мөссүөҥҥүн оҥорооһуҥҥа диэммин эппиппитигэр олох түргэн баҕайытык, холобура бу Ньурба, отдел культуры, Кижика 20, квартира 35, Прокопий Чуукаар диэн бэйэтэ олох кэнбиэрин таһыгар күүскэ бэйэтин буочарынан, адаархай буочарынан аадырыстаан бу икки хаартысканы ыыппыта. Бу хаартыскалар түмүктэринэн оттон бартырыаттара оҥоһуллубуттара. Маннык хас даҕаны уһуруйааччыбытыгар оҥоһуллубута. Хомойуох иһин уһуруйааччыларга барыларыгар буолбатах. Ол бартырыаттар билигин буоллаҕына Дьиикимдэтэ Дьиикимдэ нэһилиэгэр культура киинигэр харалтаҕа тураллар. Бу Прокопий Чукар билигин эмиэ бэйэтэ баар, Дьокуускайга олорор. Онон бу биһиги Ньурбабыт киэн туттар суруйааччыта, прозаига кини хаартыскаларын итиэннэ ити кэмбиэрин эмиэ кини доҕоро Ксенофонт Уткин аатынан түмэлгэ туттарабын.